Efectos de sonido disponibles dentro de la aplicación de Instagram. Nope. Estos son solo unos cuantos de los 16 disponibles. Ahí los tenéis. Y es muy sencillo. Esa malvada, recuerdo, cabra, puñetazo. Tenéis que simplemente coger el vídeo, compartir en Instagram como Reel, os vais al iconito de música, después deslizáis hacia la derecha, hacia efectos de sonido y ahí los tenéis. Y mientras vais viendo el vídeo le vais añadiendo in situ los efectos de sonido, es muy fácil.